Bagwatanirite na ana ba Mau Mau baria batongeretwe ni Robert Kinyua, ni boritie mbeu mbithi kugia wiru bwa kwiritana mantu jegie untwire bwa Mumiru. Bariuga ni bamakite ni mutugo jwa mbeu mbithi kwoneka batina bata na untwire bwao, babaingi bakioneka kinya kurumira mantu mageni. Gaki Mutegi ari na nteto nkuruki. Gikundi kia ana ba Mau Mau na rietwa Meru Cultural Centre gitongoretwe Robert Kinyua, bariugi bakwona Meru ta ketayanirite untwire mono, bakiandikithia nkinya rietwa Meru ti bure batiri kwandikwa. Kinya riitwa riria rianenkanirwe Meru ritiandiki bwega uria kubatere, riandiki MELRU, that is Meru, of which riitwa ria Meru riongwa ni MWIRU, iu niyo Meru. Riitwa riu riandikawa AMWIRU, kwou iu ni Amiru. Amiru niyo nandi tukwenda gutetera kenda riitwa riu riandikwa bwega, ritiga kwandikwa Meru, nontu that name belongs to a person, an individual. Nyo ukoria mwana mantu ja Kimiru, ina Amiru baumite, atikwira. Na nontu bwa untu bubu, bariuga bo bari tayari kwambiria cukuru ya kurutana antu untwire na nkinya Kimiru. Actually, itukwenda kurugura kinya university, college naria Ntirimiti, KMBC, muunda juria jwari jwa KMBC, itujuthingatite mono, jwikwa procurement office, nikenda tumba kwandirwa over that land, turugura cukuru, an institution, nikenda aana betu bomba kuthoma ero inya baria be diaspora, riria cukuru cingi, bakeja bakambiria kuthomithua irio bietu na Kimiru uria bietawa, na miti yetu uria yetawa, na into biu bingi, na kinya ntai na njuno iria ciethairwe iri ku. Kwou ikio gitumite tumba kuumira nikenda tumba kwambiria ku restore culture yetu. Na nkuruki Robert aruga gikundi giki kiao ti gia siasa buru, bo kiria bakwendi gutigira untwire bugucoka ta gatene. Kwi antu bagu circulate mitandaone bakiuga kiama gietu gia siasa. Kiama gietu ti gia siasa. Kiama gietu, kinya constitution ikio yonka akiriuga utio tubatere kugwatikana na politics kinya ndaika imwe. Na kuma 2019, utirio twonekana mtandaone tukiringa siasa. Giti sponsored mwanasiasa uriku kana uriku. Baatwiga twitite kwiririkania untwire bwetu. Kwou antu bakagia ugua, antu bakaigua bajeka kwina mantu jangi jaicithite na kwoneria na kumenyithia aana betu baria bejite Mumiru nuu. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera nteto cia Weru, ni ukambitaga ki Mutegi.